Praise the Lord. Hallelujah. Ia tātou. Li ia le tua le nei vaenga le fiafi. Ia pe a whai ua mose a wanoa. Ia e te mafuta mai ai. Ia mo tā wheiloa iai. A wafo le whaua wino le tā au nanga. Ia e pe o na iai le nei a fiafi. Ia o whaingoa ina. Ia o le Maapupula o le Faaolataga. Amen. Ia whaatalo whaatuai. Ia ilo tātou a inga. Tino keriso. E mai se ai foi ia o tātou a inga whaasoa. E mamalu le a inga whaasoa. Ia o na tiulanga whaalupe lupe. Ia mo na tiulanga ese. Ia le nea fiafi ia tātou o mai tātou si i taulanga. E whawhetaia le alofa maleanga le leo le atua sili ese. E o na olo na alofa. Malona anga le lei. Ua tātou au lia ai. Ia le nei foi ia fiafi. Mātango fie. E ui lava foi le malulu. Ia o nei foi atu nuu. O lo tātou au mauai, ia o lo mawhanawhana pēa le alofa maleanga le leo le atua, ia ilana whanau, ia pe o na iaita o le nea fiafi. Ia ai, se o tā mafuta ina pēa, ia le nea fiafi, ia i se tatalo, ia ma whaauawa ila ia lea, ia o le tā au nanga, pe o na iai le nea fiafi. Mātou vi ia oilo mātou atua, ona o le matautia o lo alofa malowanga le lei. Wa mawhai ona e au maia le malosi. Ia e mai se foi o le soifua moli. Ia o whapena ai ona o mātou toe wheloa iai lumo nuu. Ia e le o tua foi o nuu pe o la lea foi. Upu le atu ai e ao lava ona vi ia oe. I mea ese ma le sili ese. Wa e whai amo I mātou. Whawhetai tele le ne yaso, whawhetai le ola, whawhetai le malosi, whawhetai ia wanoa, whawhetai foi whawhita uli tama, ua mawhai ai, o nau mātou su e wala atua I lau a fio. Ia ala lea ilo mātou whaatua ma le talitonu, ma le ustai I lau upu. Ia ma lo mātou whalangolango lea I o wala, a wao wala, ia o le upu moni fo I lea, ia o le ola fo I lea o I mātou. Te talo le nea fiafi, le atu wai, vai lava lo wafafini ai, te talo le nganga lau wafio, ia faa ngana ina, lau au na le nea fiafi. Ia ma faa pēnā foi, ona tufa mai alo nganga, ia se o mātou faa longolongo ma se o ainga, o lo mafuta le nea fiafi. Faa manuia mai mātou umalo mātou tama, mai se ai lau upu, ia tu maupea lo vi inga. Nei o atu le whaavavau lava. Amene. Ma amene. Yeah, praise the Lord. Hallelujah. Pi aleli. Yeah. Se atu se tā pese. Yeah, tā te si vale nea fiafi. Yeah, ono tā. Whai me whasolo hai lea. Yeah, praise the Lord. Hallelujah. Glory. Praise Jesus. Glory, hallelujah, Lord. Praise the Lord. Amen. Hallelujah, glory. Really, tau si ea tu sta pese ono ta. Ai me fa solo la ia ai tau si fiafi. Amen. Glory. Praise God. Ya, wa mai lo wa fiafi le ai ngole atua. Ya manato lo malolosi, ya manuia, ya mo tatu tau fai. Ya, tatu tau fai manuia, ya ile alofa maleanga le lei. Ulo tatu ri fa ori Yesu Keriso. Tatu ta pese le. Ya. Sula mai ya fai mesta siva. Ya ona ta fa so le ta o nang le fiafi. Amen. Hallelujah. Yo.
God, hallelujah. Amen. Praise the Lord, hallelujah. Yeah, yes, matua I sa o lelei, ma whamaunia lelei, le sa o lelei o upo le tima inga fo ia le whatspese mo I tātou le nia fiafia, e mana umia ni toa mo le ngā luenga tā lai a le atua, amene, yeah. O ni toa o le ngā luenga, o ni toa fo I e le fiungo fie, e le whaavai, e le whalongolongo fo e le stangata, ai whalongo lava ia I le anganga o le atua, amene, o le toa fo I le ngā luenga, ia o le tangata fo I lea, e whaamaunia lava lana savalinga, mana mea e whai, ile upua le atua, tangata e tali tonu, tangata e fia, e tali tonu, ma whamaoni le atua, o toa na o le ngā luenga o lo manao, ia lo tātou li whaola o Yesu Keriso I o tātou tangata ai, mai o tātou wola ai, ia ma vea I tātou, ia oni au nei to toa, ia awhai tātou toa le tino, ia whasisili tātou toa le ngā luenga le atua, ia le lana. Ngaluenga tālai, ia malana upu lea, o lo whai lea, ia ma upu moni e whawhanga, ia ma whapena, o na wha susui nai, ia o tau whina ngalo, mai se foi, ia o seo foi nei vai. Ia le nei tu la fiafi, ia o te loa ma mautinolo o manuia o le aingo le atua, amen. Sa fia ngai mga luenga, ia o te lo foi, ia le nā foi o lo fia ngai lava nisi mga luenga le nea fiafi, ia lau si fipo, ia o lea o matau koma mai, ia manai whanau foi sa ia o onga le nea aso, ia leo matau koma mai le nea fiafi, ia li ia tele, li ia au ke lo foi, nai foi ia le singa e lava, lea la au lia le aso foa, ele koe umi foi ia ka kowo aku sifululua, ia, wau lia le aso fau, ngai lava iai, lava le singa e ngungumi alonga mafau lai, ka mai, I mea nga kukupu le si kai mia, po le hafo se era se singa whai ange,
Fua maka lava o ngai ika ia yo o mele ke minge la ya ku ma fau sa wa a ki fa ma lo si a le ngefia fia ki va lo ainga a fai sa ye se me sa fale ton i se mingu ke wa ke a po se ku la wa ke pe fu sa pe lo pa pe sa pe lo i fa ya pula foi la va si sia me nga ma ku ya pe nga pe o ma va e ngole va e ngole o langa i se tu la po se te mi wa sola ya kilo oi never mind le lu papalainga le fa pupu e sol NVM never mind ya fe mai si no worries ya e sa le ya lo fa malo si fu nga ya oi a fa sa ye se me sa tutsa i ai le sa valinga le ne yaso oni tala oni fa matalanga lafo ia o se wa ku fo scroll ku lungo Facebook ai ka ku se me vamos le pie bleu va ia ko nga me fo ke va ia ku la afia mai ai lo ngoa ia pe ke va fo ia po se message po le ala va se kala se si lai fai e lo ka wo lo ngoa ai ke va ia ku e ka kong wo ia o ia vai lo wika ma ke ia lo e ka kwa po lo ka ska maka ia fa ko foi lo va nge fi lo social media ia le anga le la va se le anga le anga o ka ua ia o le se o le kaimi ka ke o ai lunga ia ma le context o ka o lunga social media menga le un fale kong ia ale ne ia fa mo tu lo te fia fa mo tu lo te finau fa mo tu lo te ole jole ngaluenga tala ia le tua ia fa talo fatu ia inga pelo ke riso tino ke riso se me fa fia ngai nga ma fale tua le ngata ilea le lao tato ainga le tato matua sa fele tapo inga le ne yasa malo tapo ai mama papa malo lava tapo ai malo tatalo wa o tatalo ya mal tapo inga ya sa fa pena ya ona manuia i fo i faiva alo filima mai se foi ngaluenga sa fia ngai ya ainga o ia mai masani ya o te whaatalo whapito atu se uso leo ke loa ko ke minge i runga lo ke fongi se uso beautiful sister Gemma sister I love you alo whaako alo whamai fo ia vi ia le ali o no lo soifua au na ia le lau mafuta pe le whaisoa lava a mafuta share o JR mea uma ia whaatai atu sister malo lava le mafuta le ngata fo iai tato au nanga ia au so se au nanga lava o lo va ia pe lo sangi fia ia o ai fo inisi o lo fa pena ona mafuta mai le ne fia kai pe lo sister ya Gemma ia I'm sorry for my wrong for tonight for my phone is no good is some small error is some small review for if you go for service le mea sorry no le lo te lo swafa ai te fa talo fa te oi aloha pula va kia ora haere mai le ne fiafi matango fie ile lo fa malanga le tua ke lo e family sama faso ma se tasi fo yo tuangani yo se tuangani te aurele ya sama faso mama fetu fa ile upole atua i se taimi wasola o le mta upula sama faso ina dia la wo o fia manao ya vatsoi se fa malosi ya ile se la upa fo yo ngale fa pe ole makuai ke muai pe ke popole ai o se famalosi ia oi o manga le famalosi fo ia praise the Lord ai ka kile yola ka ke fetu fai au la vano fa feta yatu ai au nanga matango fie mata mai le tai au se ta mafa fianga ya pasta few walis mai Samoa se tatu ai ngole ola fo alo fatuno lo lava papa ma faman wia le atu ya oi sorry papa or gaming wo savali ila ngol benga mes mai kai mia la ke mau a le fa malosi e pole fonka kalo fo se tamaya papa fiu ia al ke ngalo bo ko ki o fa fenga benga mo ke se valvali ia vi ale
Malo papa, ia whamanuia le tua mo oe, i le waunanga, i le ngake le waweao, ko ki o les keimi, o papa fiu lava, sa les keimi, ai mainu, vasenga le ai mainu, koe fia o le koe lako i lunga, le seu o keimi e whaingal wenga, i mali keimi lo sa ka pokalami, mo koa koe sa sao yala, ia tema, o Anthony, sa sao, o Pastor Mike, mo koe o kou sa sao, ia ka vasenga langa le oe le iai. Ai oko, po fea le keimi o ke ala kuai, e les fo ia lava lo tax ka vasenga. Ia sorry, o pe ka vasenga ko anga, kusika ko notes fa mo maulalo. Ai ko mo ki ngole le, e laku ai kenga city tax. O fasala ka ika, la sila fia pa principal. Ia papa fiu, na ke sila fia le lo fingi, le fao mai ya kene se kau faali le fao. Ia ia nisi fo ia au nanga tele no le mau ia vai ngalo kango kwa shia wala lo usao nga wala wa fo inga lo au nanga mo oe faso ia me se fo mo le tua ngalo kango kwa wa apa ya pisse ngal venga ngalo wa apa ya lo ke fongi ngalo o mia kwa la oso mai le faso pastana nai ia ma anko le pe anko le ia ngale oso ya i mo ka o mia sha pe ya sorry pasta le mafuka kwa ngale faisi o pisi ai ngo ka mo share wala vanga ia bloke la fo se kai mia la ia ilunga ia pasta Mike ia ka share ia po ai la va tato ai o ke ka ko ia wala vale share ia ai ko sa le fale ia mo tsaini fa penga o nga o ka maka ia ma fa penga o mau wai fo nya o matua ngane i umina wala o tsaimi ia ai ka kawa mo fa fe tsaya ia le ngalu wenga se tatso ai ngolo fai le ngata le se tatso ai nga klopo ia o se tatso ai nga messengers of peace o le ola fo o le maola o le running with fire ia mo telo o nanga ministry tsai tas sorry ngi ki o le ka uango pa ulo se fina ngalo le ai o le ngalo o no le tele o na ia ma ministry ai fa malo lava fa le faiva fa malo o na fa malo sa ili fa malo lava le toa ile ngalo ngale li au ne la fiafi manai ia tatu fasoa ona ole Maapupula la fasoa le ne fiafi sama fasoa ai mase tasi tuangani ia tuangani ti abele ia io ke ka ua ko le ngo ai manai ia ma fasoa na mo lo me nga ia le ke mga ia ku fo inga ia pula fo sa fika fa ia pula le oi nga ia le ia sa pala ni never mind ai kau lava inga o fakau o mo fe au mai mo family okay lo ya ngamo oi le mo mata tu si fata otro los full wono fa upe fa au nga na ta faso ai fa yang o fa nga i fai upo ngai ai so ia ole ai mainu ia ole tak sale mo fa ku fa mai le ta fai upo fa ole fata otro los full wono le ai fai ma au tu ole ta wo nanga le ne fiafi fai mai awane e tali atu le vale e tusa malona valea ina ne e tusa oe maia kilia ia ko fai kau fai mai awane e tali atu le vale e tusa malona valea ina ne e tusa oe male vale ia pia ko fa upwa mai fa pia fai kau fa pretania na ke lo vai ngai fa kasi sa vai nga fa mai le fa winga ina fa pretania malona fai ta wina fa pretania fa mai don't answer the foolish arguments of fools or you will become as foolish as they are yep ile fasamo mangingo ia mo ka ko manino ia ole fe au pe ka ko ki kilo le iai aua
ne I e tali atu I le vale. E tusa maluna valea. Ina ne I tusa oe. Male vale. Ia pe whapea foi. Aua ne I o tali atu I le vale. Inga I pe ia iau. O se vale. Ia leke kea la o fia kale o se vale. Leanga o ke le fia valea. Langa o le tax ka kwasenga le aima inu. Ia so malava o lo whai. Iwa senga aku sa peu ke le iai. Anyways. O le mahangai ai o le whiau. Awa a kako mafau fau le iai. Ile kako wole kako ke o ai mo le ali. Ule kele yo kwa inga o. Kele yo kwa inga alu le alu tangata le ali. Ese la walu. Ese fo ila wangi. Ese sabali alesi. Ese le kamo alesi. Ese le moe alesi. Ese yo kako wole kako ke o ai a veita tau matangata tau. Ia pe be foi kako matoa o le ngaluenga. Ese la vole fainga o le pakeni al kangaka ia alu ai le ali. Amen. O le mai tau ai. O le tele ia kako whaunga ia le social media I whai mawhakere ka inga. O le kele o lu I tau o le savalinga a le tangata kerisiano. O lo o whai lava ma pe mai lunga social media. Kusa o le kele ia o whetena inga kele foi ia whawhika uli. O lo whape ngā o ngā ngase ai. Le savalinga a lesi kerisiano. I lunga o pe ngata whailangi se tulo. Wa pe ala o le awala lia. Ua makua I common or commonly used e tangata. Ine I whapena o na whaalawi loa le upu. Ia ma whapena foi o na whetufaa ia ma tala ia ma whaasoa le upu le li. Amen. Hallelujah. Ai se ia u kilo lava I le au mainga le au mai le whata o tole. Se I fika ia le o savalinga. Se I fika le o savalinga o le tangata au auna mo le ali. Ia poa o foi se tangata whaasoa ina le upu. Ia poa o foi se tangata talai. Ia awa lava le fina ngalo le atua. O tato ia le nila lo langi. Whamai. Awane e tali atu I le vale. Ia. I ka kauma o malama. I le vale. Whamai. Au ngi o kalia ke I le vale. E kauma o malama I le vale. Malona valea le kalango ai. Awa le upu le vale. Ua whaaunga ina I le tusipa ia. Ina ia whapena ona tala ai. Vainga. Ia po ni fete ena inga foi I manatu ma mafau tangata. Ia. O le upu le vale ua whaunga mai le tusile al fata uto mo I tato. Aone I tato manatu whapea a fool is an uneducated person. Angi ka ko mangaku whapea o se tangata le lava le awa oina. Ia ka iloa ia te oi o lau lava ia manatu iai. O le vale. It's not an uneducated person. Awa o kako uma. Kako keola mai. O kako whalea o mua lo kako ainga. Yo kako makua. Each and every one of us. O kako whalea onga lo tato ainga pe aka whanau mai. O kako makua o ka whaia onga mua lava ia. Ia tala leo le ngafa le a onga I tutono le ainga. Ia o isi mau mai le mea tau me le auntie, le uncle, ia le brother, le sister, le cousin, ia ma relatives uma tutono le ainga. Ia elea la sise e ola mai whapea elea o awina. Everyone starts schooling from home, from the parents, from the relatives, and from everyone belongs to the family. Olo iai kako. Ia ese foi la falea omo. Wa ese a inga tu lo lava. Ese le me tupunga mai ele tangata ma le tangata. Ai Famele le tusipa ia. O le salamo sifulu falo fe mua. Whapea. Whaatusa le vale whapea. Ua whaifo le tangata vale lo na loto. Ele ai se atua. Ia. Longo winga. Au kako whawinga ina le vale.
o le kangaka lea e whai mai e leisi atua. So, o lewa ngai loa leisi atua. So, o lewa manga o. O lewa iei le mele mawhauwhau. E le ngata ina, whai mele whata oto mua whai pwe fitu. O le mata o le ali i o le amatanga o le poto. Ai ino tangata ba lea i le poto, ma lea o awina. A whawinga fo ila le vale i, o le tangata. E ino i le poto, ma lea o awina. Koe kaka fo ilele, e muse a wa o aku. Kaka fo ilele, e musu lava ye se mea faulonga ma fau e ma onga lava nga ye i onga ma fau. Fai fo yonga winga, e fai lava onga winga i le mea leilonga ma fau. So, o le vale, o le tangata, e le fia i le a o watu. O le vale, o le tangata fai mai, e le isi atua. Amen. Fata o te tolu fai upu tos furu lima, fai mai. O e popoto e fai mo la tau le tofi le vi inga. A we vale lea. E fai mo la tau to mai le ma. Longo winga. O le vale po o e vale lea. E le fia fai vi inga. E le fia fai tau finga i vi inga. Ai fia fai to mai i le ma. E fia ma, e ma sange i la kou. E fia i la kou. O le tala ino le upu vale. Lea ta te fia mana oi. E wha lau tele. Ia ma wha so atu ina ia. Aua ina i o ta a vele upu vale. O se tangata e lea o awina. O le vale o le tangata whai mei leisi atua. O le vale le tangata whai mai e ino lea o awina. O le vale le tangata peona ta ua mai tono le futusa fata o to whai mai. O le tangata e musu a vele vi inga mauna to finga. Ai whai mai mana o lava i le maa. Ma le maa siasi. Whai mai ful fata o to se ful whai pas ful vale. O le wau fiu file ino. Ua ia te ia le lau ngutu pepelo. Ma le ua fai tala leanga. O le vale lea. Ea vai. O le vale. O le ufi. Le ino. Aga foi anga ke fa au fia. O wa ia te ia foi. Le lau ngutu pepelo. Lo wingo le vale. Pepelo. Ma le ua fai tala leanga. O le vale lea. Ia, ma le tangata o tau tala i tala. E le fetaui. Ia, ma leanga. Ia. Ia, o nai talanga na. Ia ma le tele lava o le, o mau o lo au mai le tusi lea fata o tawale. It's over 50 times na ta uai. E le tusi a fata o tale upu lea vale. Ono le ta ua le ta mau le ne fiafi. Ono fa pela ia lea. Awane e tali atu i le tangata whai mai e le aise atua. Ina nei i ai wha penalo ma whawhau a whai mai. Awane e tali atu le vale. Malona valea. Ina nei vale ai. Oe, lona winga la. A whai le whai mai le salamo. O le vale e whai ifo lona loto le aise atua. Lona winga la. Whai mo fia whai la. Awane e tali atu i le tangata whai mai e le aise atua. Ona ea. Ona ne te ua whai ifo foi oe ia ma u lou loto. Ma lou loto. Ele ai so tātua. Amene. Whai whain wha uinga wha apea. O le tangata valea e ino i le pota malea o oina. Whai mai. Aua lane e tali atu i le tangata e ino lea o oina ma le poto. Ina nei ino foi oe mahau i lea o oina. Malepoto. Amen. Praise the Lord. Leisi vaenga whai mai. O e popoto e whai mo la tofi le vi inga. O e vale le whai mo la tofi le to. Whai mo la to mai le ma. Lona winga. Awane e tali atu i le vale. Ina nei ave ai o e matangata e to mai le ma. Awane e tali atu i le ma. Po le tangata ua wha maina. Ina nei wha mahina i foi oe. Amen. Praise the Lord. Leisi whai mai. O le wau fiufi le ino. Lau mutu pepelo.
fai tala leanga o le vale fe mai awane e tali atu le wa ufi le ino awane e tali atu le tangata la umutu pepelo awa foi nei e tali atu i le tangata fai tala leanga ina nei e ufi le pepelo ina nei e ufi le ino pe ina nei avea oe matangata la umutu pepelo oa ina nei faapea wa tatau tala leanga. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ona tatu wola le tatala le fai upu. Aua e te tali atu le vale. Do not answer. Aua lava ne e tali atu i se tangata e fai mai e le aise atua. O tangata le lai tau tala mai fe me le aise atua. Ia. O le vale. E tali lo i ta ua. Fai mai. Ona avea ele i ta ua. Ina nei ave i ta ua. Ma vale. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. A tau tala le vale. Tu lo. So whaongai na pele upule lo whaongai na le tu spaia. Pe tau tala le tangata le fai mai. Olo na lotu le isi atua. Po tangata le tau tala la mutu pepelo. Po tangata le tau tala upuleanga. A tau tala le tangata le fai mai. Oa lava me tau tala mai ai. Aua ni o tātali atu iai. Amen. Praise the Lord. Fai mai. Ele ai se ia ta tau ia te oe maau o le tangata o lo o sila fia le atua. O na tali atu iai. We do not have the right to answer the fool. O ngai sea, o nga ngai a vea I ka ua. Mali tu ainga le la. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Awa eke fi ngau iai. Don't argue with that. Tulo la wale ngangana. Don't argue with the stupid. Lai au mai le tangata le na. O nga kako ke le mga ngau kako ke stupid. Ea. Pawhai ngo fie. Beita. Praise the Lord. Hallelujah. O lo au mai ai se. O ngā pito sili lava o na tā ua mo I tā ua. O lo o tato tutu. Male mauti noa. I o tātou roto e iai le atua. Tu mai le vale I whape o ia whai mai le se atua. Ai ko mai ka ua lea ka ke au unga makakarikong. O le iai lo tātua. E iei foi la mafua anga le o ngā kamalolosi ka ua. E whaalawi loa matali tomu. E iei lo tātua. E iei foi le mafua anga I le tangata le whai mai le se atua. E foi anga mafua anga le o ngā le karikonga iei se atua. Whai mai le fionga pa ia le atua. Auangi o kako kari ako ai. Pole ala wale sa saa mai ai. E iei le mafua anga linga sa saa mai le. Tangata lea. E iei le mafua anga walai ona sau le mutu o le tangata lea. Le upu leanga. E iei le mafua anga o lo sau le tangata lea le upu pepelo. Amen. O I tā ua o tangata talitonu I le atua. E le tatau o na tātali atu iai I upu matala leanga e fi avea I mai e le tangata le o whatu seina o le vale o no whai mai. Lona loto e le ese atua. Po le tangata le whai mai e ino lea o awina. Amen. Te le o whawhita uli whapena lotu lai mai. Praise the Lord. Hallelujah. Leanga o le manu manunga le iai. E avea lo I tā uma vale. Whawhewhea la o na whaalawi lolo tātua. O le manu manunga le nā. E le te I foi tau tala I le fionga pa ia le atua. O lo tātou tau le taua. Ina ia manu maa lolo tātou ke riso. Ai panga. So abai le fate te inga lea wa tula I mai lunga lo penga ta whailangi.
ile fi ave inga lea ma le share inga ma le o videos tasi fe ulungali a tonu a tau lau sila fia ia ile tala noanga ia ma le faasoa mai foi a se tasi foi o tama ia po tuanga ni foi ma se tasi foi o tinapo lo na tolua ia malanga ia fai mai anga ile tusi pa ia o lo tatou fa pele iai ua viral videos ua kau fai share uma ua fale mafofolo lo to kalau fai elo ia la base mea wa fai na ile fa so mai le tamalo le amalo na to lo se tulo ilo la vai na tanga fa ke rusiana polo ia tanga malama ma futa matali tonu ile tua elo ia se le anga lang fa so mai mana tua le fai mai a fa pe le sau ilonga tali tonu ngai le ai se tua o le hale me kau o nga fai o e mau le ia lo tatu la me kau ngo ka fai ai imagine o le sau le tanga tele la la fa longo ngi le fingol kala ngor ka malo manga anga ia fai me ka kuspa ia le ka ke fa pele ia tulo fiangu ia ai lunga solo yo ngukua ia le ngata i anga o upulafu ma tuai lalo ta tua ma tele yo tala o lo lafo me le tue ina le si o fa nga ina si tue ina le fa te ina amaya ta tau le fia i le Faaolataga ma ta tau le tali tonu le ali ka ko mo fole ma fika ka ko ma fau a fai ke ola le upo le atua longo winga e pele lo tato atua a fai ka ke ola matali tonu le upo le atua o lo no winga o le ka fasingo manga le upo le atua o ka ua e onga o lo tatua o la tatu spia a fai e teita a ua lava nei a velo wita e li ai o e mavale pe li ai o mavale tulo ranga le mangingo le fiong pa ia le atua o sau i lunga le la le ka le ka ke faia o i ka ua o le true Christian o i ta ua tali tonu le ali o i ta ua pele le upo le ali ia te ta ua what exactly the main point of us and what exactly le mea lai fafangu mai e le faasoa le tamalo lea so se mea lava le alanga kupe le mafuanga kako va ai le faasoa le kamaloa faleanga mai kako tato atua feanu tato tuspa ia ika mai mafaleanga ma pala vale tulo le kako Yesu al kako Yesu al kako pele o le mele fer kamaloa wa act mai winga ia ta ua tuspa ia i loa ile tangata valea wa act mai winga ia e ta ua tuspa ia fai mai ua kali kongu e leisi atua o le ale kali koi kaua ai le ofafangu mai ka ua ele koi inga po feo kai ai ai le o ka mafaile ko ya inga e ko nga epu mai lo ka o la fatu tua po fea o ia fa mata o le tali o le ka o share i lunga le video fa mata o le tali o le ka ko mengi palau vale le video lo ainga tau la na tu atu fa pena yo o tafale ne fiafi inga nge e alofa ile atua nga e kango le kala ko mengi ma e palau vale nga i ai tulo ile tamalo le pe inga nge e fa pe ai o va pe le e se o e sa o le o lo watua e mama kala lo ko mengi ave kamalo ngalo ya ka ua o le ka ke file le atua le ka ko mengi le leo ka ko mengi ma o ka maloa leo ka ko mengi ma palau vale le tamaloa leo ka ko mengi ma share le video
makua i le ai mase mea o ngā mo mai ai. Lana lai kupuai, wa makua i vevela i lunga le whai o lesi video. Whai o lesi video. Langa lawa mi mika le ka malo, la vai mai, wa share, wa comments, wa aku ka ngaka wa aku ka ngaka pi aku e si i lunga. O le kaimi lava ke ko mengi ai i le video lea ma palau vale se tulou lava le afiafi. Ma ave ma ngisi wha makalanga ese mai i le loto ita ma le loto wha maurunga. Kaimi lava ngā lai wha pia fo Yesu. Koe o le fia ia oi. Ngā ua e valea kuai. Ngā ua e le kangoi e wha mangingo iai le kangaka lea le monio ea la fa mi Yesu nga ua e kari nga ua pe ya o le kangaka le la nga ua e share nga ua pe ya o le kangaka le la ma ai kusale ngalo ya ka ko le vai nga ta ua le ta au nanga ma le ta aveyo ta ua matoa o le ngaluenga ma le aveyo ta o ta ngata pasoa au wala vangi me mori ke me kali ai o le komengi o le share kusa o ngau e whamasimo. Kala mea lea tua la whai. A whai laua, kala ngua mai le, ka ngaka lam whai mai, e a ma le kākua, longa winga. E le oi loa le leo lo tātua, la ka me le whai. O whai kau kākus paia. O pe fuar kākus paia. Lai whawhangu mei ka ua ka māloa, pai kau lo kuspaia wa ai lo kuspaia po feo iai le fo fango me kawa wa a fa pe la saunga ye i longa i lore la alu aku ka o lo kai lo ai fe meia ale fe kau lo kuspaia o wa la vangi mamulu aku se kala ke kali iai fe kau lo kuspaia ai fe kau kwa le sa wala o kuspaia o Yesu o le ala upu mon maleola kan ko mai oi fai ngalue lava oia ila oi lava oia kan konga ila oi lava upu ila oi lava tua ilo lava Yesu ke viso ai o lava ni kako fai kekelo kako la fole o le komengi ma kako share le video ke mi kako share le video ma ko fie ma lo pera ko fai le video la ko fai le wakalea la fie vai ngale share o video la fa pena ia la sao Wakaku fasa or kamalo. So once we comment, once we share, wakaku fasa or kamalo. But ole mele fingo nga wai lo loto le ne fia fi lo ke fi monga o ya oi. Ai le o se keimi ngi e ke ko e ngofo i mai ma fau. Pe lo le keimi le ka kaunga e makwa e ku malo si ai ile upo lo watua. Faasa ole mele la ile comment e faasa ole mele la lo kango share le ai ole comment ole share le lo se faasa onga nga ole mele la ua hakili ai onga mumu i lunga le maka upule la sa mai o ole ai me kaunga ka fai ka ke faasa o ai lo ka o e fai tau le afionga pa ia le atua. Ma ia o ka ola ina. O le ale me kaua. O le kalalai fausia mai o po le mea taua o Yesu le Faaolataga. O le ale me kaua le ka kaua ngau ka whaia. O lo ka whalawi loa o lo ta Faaolataga. O le ka makwa o ka kuku ma lo si fo i ka ua ia e makwa i whai ni ka ua video. Ia whai loa lo ta atua lo winga. Ia makwa e ku ma lo si ke sau ke au ma mo le atua. Whaasoa lo atua. Ai ku oi penga ia e whasai pea. Tu oi penga ia e whai penga ia. Whai penga ia whai ka kou. Awa ole keimi lava ka ko ke fuli ka ko ke fasanga ko yai la ka ko mera fai la ka ko ka ngofia e kuku le afi inga ia la wilo ai per picole la amen fa mai le facha otto awa e ke kali ko yai la o kali ko nga ia le ai se tuo ko e pepea
sau oe I loukar ko munga e iai le tua. Sau oe, kala I ka ua. Fai e anga video, e fai ka ua video I. Laka video e fai. Kala I lo tua. Ai kala I a penga I o langa I a piko. Ai kala I fo I ka ua. Ai le o le fai a o le video ka maloa. Male fa finge po ai lava. Ai ka ua le share. Fe me sa o le ko ngā ke usiano fa pia. Fe me sa o lo ka kri kongu le atua. Pe a fai ka ke fie share. Nge ke fa pia isi va pia. Se share se ka ua ko kangaka. Lo ingo le video. Le fai mai awa ke fai fua iai. Awa lava ke ngai o I fai se mea. O le share. Luina ngai ke agree. O le share. Luina ngai ke fie iai. O le comments. O le makwa e fie. O le se comments. Ko I comments palau vale atu lo. Ngai palau vale la ia lei ole. I le kamalo atu lo lava. Ai a. Lo oe o langa yaso faiso. Ai a la ka osa valinga yaso faiso. Ele ia se aso o mission ka ko kala I tala leanga. Ele ia se aso nga mission ka ko kala I ni petelo. E alu ka ko falata. Maka ko comment. Maka ko fai I le mai. Fe mai ya ma. But what about our daily life? What about our Christian life? Are we living with the word of God? Or fako a oso mai ale la ngona pe ai fa longo akua kau mai le kamaka. Amen. Ma ngai ia le fiao. Ole koe fa ai loa mai ia kausi le filemu. Ia ya oe le fa ta o le filemu. La ngaka ko ke riso. Nga fio mai le ala mo lalo. O I o le ali o le filemu. O I o le sa vali o le filemu. Lona winga. Kako value le peace le o le atua. O le ale peace le mana o le atua. O wai ke kali aku. Inga nge a ve ai oe ma vale. Ma vai le manino le upo le atua. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Langa e ke ikaloa lose low temper. E ikaloa I. Lai ma se mele le e sau I. Lai ma se mele le e ke ule loko. Kale ika. Ame leanga. Upu leanga. Upu fa masingo. Upu la lafo ako e ki ngā. Pea ole keimi e ke ika I se kala fai mai e lesi e le fe kau I malo ma fau. A ole kali filemu. E li liu e se le ika. La kali filemu. Don't answer. A ole kali iai. Amen. Hanga ya kili ai. Ole nau ta inga le ni afiafi. Ia makua I pui lo wanganga. Ia makua I pui lo savalinga. Ia makua I pui lo ke usiano. Ia makua I pui lo watua. Ia kausi le lo watua. Ia e wha malu le meo lo a fio ai le atua. Ai maise fo I ola na upu. O winga, o le tamali I anga, o le alofa o le atua. Ia makua I o kako whika ngofi e pui le lei. Wha alo ngia, alo ia. Let us guard our soul. Our soul lea fio ai lo tātou atua. Our soul lea kako ke kali kongo ai lo tātou atua. Oi o le whaola, oi o le keriso. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Don't answer back to the fool. Inga nge ole kaimi la male mingu ke eke ngai oi ai e faise au wala e react ai ke kali. Wa vea foi ka ua makangaka. O le piko le la, po le whaala pokonga le la. Ia po le vaenga foi le la. Mai mau ako ai lo ka o le atua. Mai mau ako ai le ta o le faaolataga. Mai mau ato ai o tatou finga. Mai mau ato lo ta vala awina. Amen. So please, don't share those videos again.
Don't comment. Lenga, ole upo le atua, ele ai mase mea e sao. O so se mea, o so se mea lava lo tau ele, kako wola inga, e lua lava I ku o mea uma, ole ku sao ma le ku se. Ai le ai mase mea e se laupa sengi longa sao. Pau lava le mea se laupa sengi longa sao, nga ole atua ole tatu faaolataga. O ia le faaolo inga maliu, ma toe tu manu malo. That is the only truth. Au isi mau mea uma. E lua lava saido le koin. Kako ke kalangoa inga I mea uma lava. O le la le ngalu benga le keusiano I kakaunga fai. O e mahau, o loo kako kaunga fai e fai loa ke riso. La le ka ngalu benga e kaunga fai I le koin le pea fai e loa tu. Stay. Kako ngofo al kako piko. Kako ua kako wia whalawi lor kako piko. Aua lavingi kako sopo. Aui kako si I le kua. Oi pe si I le tā. Kuua I pele piko lea ia. E oa kako ia. Stay on your lane. Lale lane le ka ke ola inga. I le kemilingi. O le lane o lau ke usiano. O lale lane le ka ke whewa I le kemilingi. O le lane o tangata tali tonu le atua. So stay there. Pea se mea kako ke sopo ai fua. Amini. Mau kako fe sopo ai fua. Nang family sko inga. Mea ngalinga ka fangu. Amini. Hallelujah. Praise the Lord. Ioi, seo ainga. Aua lava ngai ku ua mai oi lalo. A whai o ka ua leo le level leo tali tonu le atua. Our God. Ngau mele leia. O le alofa, sili ese, maka ukia, o le nganga pa ia fisosoangi, o le nganga upiko sili lea, o nga mga umia fisosoangi, mea lelei umaka koke whaia, ma yelea tamai ma le poto, whai mai, a whapea la, o kako level lea, stay in our level. E ale le kako o e sili kako atua, whai mai, o makwa maha losi al kako team, o le kwa maha losi al kako o e, alu kako atua, si ilunga le kako wakua, le kako atua, ai ala le vaenga le, whai mai, o lalo le kalangoa mai ai. Kai mi ai ke kali ai, longa winga, pa mai ale level o tato atua, pa I lalo. Ai kako level whakasi, ma le tala noa, le tangata lea, e whai mai e leise atua. Aungi I whape ke fia le iai ma e whape ai, oa o le keusiano, o ke komengi, ka o ko o keusiano. Ke kango shea, ka o ko o keusiano. Au ke fia le whape ngai le atua, au whengo o fia le atua. Kei mi le ngā, kei mi ka ke shea, ila ka ke kukua, ila ka ke whaaola ola inga, ila ka ke oe whaailoa. Kei mi ngā moko ele fia me le atua ya kaua. Whape mai le atua. Nganga e le ia. Nganga e pokoa. Anga wai palau vale fui or kam I o le lako I inga. Lemo e palau vale le la a inga. Lemo wa e atulo. Lemo wa e so ngala lafo inga kala le la a inga. Ola I whaali le mangaku le la a inga ia so. Whai le lako mangaku. A whai mai e wha vale valea. Whai pere lako wha vale valea. A ea kako. E alo kako watua. Whai kako watua. Whai uma me uma. Awa foi ke so ngala lafo peva ai aku le fainga le femer kuspa ai o le la ainga. Po le la fika ma lo fa te inga. Langa ai longa fika or ka o kuspa ia. Kai mi ai ke kai o le so nga fainga le kuspa ia. Kai mi nga le fa pe Yesu ale pe fua ka kuspa ia. La le nga keu ma la kuspa ia ma la ko sanga. Se o ma ngi ko sanga ale nga fa pe le tu. E se lo fa ka nga I kai o ma ane fole upu fa ki nga I o a ele o le fafango mai o fa pe mai o ia a faila la ke kai o isa fika lo kuspa ia ia a fa pe lo ke kai anga le fai mai o le lava enga ia I le tuspa ia po le la fiong pa ia le tu ia saula o fa pe lo ka o ia la si fa sa o ku mele a ele ele ai ese si mo kuspa ia e fa pe fai ka e ke ai mai le kuspa ia e ke le ai lunga tuspa ia a pe fi ke kai o ia Manga ia o kako whakaua inga o le leo inga o le nganga o le tangata.
O I fo e mangu malo le kako ainga. O I fo e mangu malo ai lo wala a winga. O I fo e mangu malo ai kako. A fai le kei kaku o lo vai ku yang le fa me o waka vai ku a. Le ku yang le fa me o mo fai me show ku spa io a mali mau me kele a. O le kanga kavalia, ngale ku ai ku sala ka kila ku spa ia lo ku ngari o fai o a fa mai. Le ai. Lo sa o nga fa mai. E ke alu loi o. Ya mau e valia kwai. Ai vai ko fai faleanga me o ku spa ia kango lo ku spa ia te le ai lo sa o nga o sa o nga lea. Fai kau. Whamasangi ai. Amen. Fai ei pia o ia. Ai fai foi ka ko ia. Share ka ko video. Au ke agu share video o. O le bela fai o. O lai ma koe whaoso mi ka ua. E fai ka mea whapea. A fai la lai fai o. Le kui lalo le atua. Ma whaaleanga Yesu, ma whaaleanga kuspa ia. Lai pingi mai ka ua o. E len ko me whapea. Ko ke mwhaia mea ia. Ngai whapere lo loko. Ke le ma whaia langa le moi. Ke le ma whaia langa le sao. Awala me ka ke ma whaia. Le ala. Pea whaula kuspa ia. Whaila o video. La walu sio se ministry ke whaasuan. La walu sio se loko o ke loa makua ia o sa saa ia lo le mo kuspa ia. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Au walava ke fingau. Pole alu whalongo akua. Ho oi lo loko le ki ngā le upu a whai e o anga ile ka ilo kātua. Pole alu le ki ngā o ilo wa ai aku i anga le whai mai ka kuspa ia ka ki whapele pele iai. O le ka ngaka poko aia e le kali ai. O le ka ngaka wa mau tu le whaavae makali kongu lona ke wisa malona atua. E le kali ai. E saunga ia. Fai fo inga video. E loai. Makua i kali kongu lava. O le atua o wai e kaua. O le kala le whakupu mai e opo le kala le kei loa i loa atua. Amen. Hallelujah. O le kasi le ngā mea o piko sili o maki ngā mawhai ngā kā o lo kupu mai ni vai kei. O le whaakupu lea o whaamakalanga. E kākou ke o, kākou ke whiwhinga wai ai. Ai ka akia le mea, le main point. O le ale main point le fia whaalawi loa ma fia whasoa. O Yesu ke riso, o i o le ala upu moni maleola. La ua create less story, fai mai, e le ai. So lele manga o. E whavalea lo ka mafofau, kake waku kake against aku, mau kako whea ai lava le ilunga. Wa e lima whainga kako ua mai lalo. E sau lola ilunga, alu waku maka ua ilunga. E whainga kaanga kako ua mai lalo. A sau ngai ilunga. Create my sesi story. Keep lava oi, ile mea ka ua. O le alau story le wai ai. Yesu o le ala o pumoni ma le ola. O le ala story over mai. Le ai, elo se ala. Elo se o pumongi. O ai mai le o pumongi. Fai mai o le ai. O la o Yesu o le ala o pumongi ma le ola. O le ala le me kaunga fai e ka ua. Ki pai pia i. Ko angai pia ka ua i whaalawi loa lo tātua. Whaalawi loa i lea. Whaalawi loa i o winga. Whaalawi loa i launga lue. Whaalawi loa i lo tali tonu. Mausi ta i lea tua. Amen. Praise the Lord. Whai mai le whai upulima. Ia tali atu le vale e tu samalona valea. Ina ne i poto o ia. I lona lava manatu. Ai fola ia il fesoka inga le. E koe whaalau kele mai ia. Kusa o le pewa. Ua whai mai. Do not answer back. Ma koe asau ma le advice e wha maa losi mai ai ka ua. I le whai upuli mai a. Kusa o le ma koe au mai ai le wha maa losi au. Praise the Lord, hallelujah. Whai mai,
Aua lavangi e walk away mai oe ilo kalikongu. Because once it can walk away mai lo kalikongu, I walk towards ile aule kalikongu. Longa winga, ua e leave lo kalikongu. Ai e alui o ile aule kalikongu. Longa winga, you're going to leave the truth. Alame la kupi o le a whaapea ia la o ia e moi. Wa lo vai mai, wa e ku ua lau truth, ai e luaku ia la ku. Amen. Lea ua koe whamufangu ma le whai upulima. Aua ke ku ua lau kalikongunga. Aua ke ku ua le mea moni. Stay there. Mea ngā whea koe, aua lawangi whea sopua ia kakou lanes ma le piko lea. A whai lo sau la kou I le kalikongu. Ko mau pia ka ua I. Once we leave here, I ka oi correct o. So longa biwa kau mai, wa ka kia I le mea moi. Alua ka o le mea le moi. Wa ka kia I le main point o le kakangaka. Ma le kakalikongunga. Alua ka o le kalikongunga makua I le aingi whaavai. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Kai miala ka ke o pai o fa pelo o oi o a ula sao la le makwa I ku wala nga sao sa ia le fia kau sanga a le nga lo fa ya kwa ba le sao ya ke au lo nga winga lo ka ko boy upgrade o lo ka ko boy si ilunga o ai al ka ko piko o ai la fa ya le true free I o Yesu o ai le la ki ai Wai le la faya le sis la ka ko mai o ka ko ke au mai o wa le ai mo sese ke le o ke usiano to be honest mo makamaka male koko ai lunga le pe ka fa ilangi saka makamaka makilo fango ngole loto let me share for let me comment for yai fa ke ka inga pe la mo fa me fa ka o au wala vai ke kali ako ai. Langa ka ke share, ka ke kali, ka ke comments, po le ala mre ko inga react, ka ke react ai. Pe ka ke react fo ika ai leise comments. You still react, o nga we react. Kei minga wa e ku ua ai lo wali. Ma le mea moni, ma lo tangata, ma lo wala awinga. Ai e alwa kui o, I whaala ui loa o. Fia la ia lea o ia ke o. Lai lai sa o au. Amen. Laila sa o. So ainga, be careful. Se ka ko oi fala wi lolo tata watua. Ka ko oi fala wi lolo ka kuspa ia. A fai fale anga mai o fale lei ka ua maku mawai. Ka o ka ua finka ua video. Share ka ua video e ka ua ia. But don't go and share those videos. It's ele fe kawi. Ele sao langa o le ka lei lea ka ke sopolo I ka soli kula fongo o ka ke ofu fongo le sa inga o ngi ka ofu ai ngofo ka ui I se banga ngala wa ia ale kai mi e fikawi a le fikawi o ngi ka sopo fo ai a o mangi yo langa le fikawi so ka ke ngofo ai I e a mi ya ka o le ka ke I ya ile truth the way the life the word of God. Our God, our Jesus, our salvation. Le samaliu mako soi fua mi mang malu mo kako. Lo ainga kako makala kako fa malolosi. Ele leanga foi ila ua ia va ai. Ele o leanga le mea le fai me le koi inga le la. Ile upenga tafa ilangi ila uva ai video sia. O le makua ke lea le wa onga le au mai ai. Le fa fangu ka ua. Le fa mangaku ka ua. Le makua ia. Le makua isau ai. Esu e mai pe. Mo ilo ka fa kua lo tātua. O le kongi mai pe par koe inga le ka ua. So awalangi o ka feika iai pe ka ke neka tivanga iai. O ka ua. O ke usiano. O le kongi mai pepa. Fai au pepa fa ke usiano. Fai au fika fa ke usiano. Fai au fika e ke kalikongu I le atua. Ia makua I whasusulu lo atua. Lo wali I whaore Yesu Keriso. Ai lo skaming e. Ma au mai e le fe au le la.
e kako ke ka koe ka oso i le ka whainga malanga. A ea, se o a inga. Nganga walu sia wa o le whau. Au le ika i ai. Au le whai i ai. Ngisi o lo kako a inga o lo wa aia. Ma ngisi fo. O lo whai i ai i nei winga. A o hau lewa ia i so mangaku vai. Let them speak. Because ke le o le mea le au mai ai. Fe mai ea. Fe mai a whai e mo i la kou e le ise atua. O ai la o i kalikongi e le atua. O ka ua. E leo whai mai la o ka keo aku e kau aku. Lai whai mai o. Se i whai lain kou mea whape ngā pe ko ke ma whai a mea ia. So do not answer back to them. But ia alu o e whai sau ngā luenga. Ka penga oe. Koe ka penga ma koe wa ai. Pe eini mea. E ongo whaleleia, o lau savalinga, masiau a inga, masiau whangau, mō le li, inga ia whaleleia ki le mafukanga. Ngā ua whaasoa mai, le lima whai mai, awa lava ngi kali aku e kusamalonga walea inga ngi ipoko o ia ilonga lava mangaku. So, au ngi kako li vinga le truth, ngi kako li vinga le kako Yesu e moi, au ngi kako li vinga le kako Faaolataga whaamaongi, au ngi kako li vinga, because once we live, Lunga lo kako wa support o, but stay there. Ku mawai pia. Whamere whai upu onu, ua wawai ese vai, ua inu le mea ti ngā ai, le ua tu le wheau i le tangata walea. Whakusanga. O le whakusanga wa whaakusa i ai. Amen. Le tangata wa tali i ai. Whamai pio se kangaka foi le whamai pio se tangata, ua wawai ese o ngā vai. Vai le ki ngā e o iai. A le ngio kako vai tulo. E ki ngā. E le whaikau sa wawai le ling kako vai. E makua i o ia kako le ti ngā. A o le mea ngā lo whaakusa iai. Mea kako ke o iai. Pe a whai. Kako ke kali aku iai le valea lai whai. Lo a inga. O le whakika inga le ngā. Ai leo langa la vai ia. Kaukua ngā maa oi. Kaukua ngā whai maa. Au wala bangi whaasese ngai ka ua. Pole ale malolosi male maka ukia. Male onga. Male kekelele upu e au mai malafo angi. Ia ko ape le tai. Ia malu ave i whale pea. Ia puipuia pea loa nganga. Lango lea nganga lea. Lea nganga na au mai lo tātuali i whaola Yesu Kerisu. Amu ia kākou. Amu ia kako wa ofo ina mai le atua ngai mea alofa i tele. Lo na nganga pa ia. Mea alofa sili. Mea alofa au ananga tā. Leo amai mo kako. Amu ia kako. Mai, ia pui la. Whakau le file mu. Lango lea nganga le atua. Ele mga ombia lava se whamolunga. Ele mga ombia se ika. Ele mga ombia se whamasingo. O ami mga omia lea nganga le mai le atua mo kako. Mai, e mga omia le file mu. So value the peace and guard the soul. O le tangata ua alu ma le whaamaoni le ali. Kako ke kali loi ai. Wa kako whamasingo. Wa kako kusikusi lima. Kerisiano. Wo o le taimi. Wa lata mai le taimi. E koe fio mai lo kako Yesu. Lawanga epu mai e o. Le mea lea e kakaunga o kako whaalawi loa inga. A whauanga epu mai o. Mo lako kaukala ngia la kako kuspa ia e le mo ima le sao. Whai loa se ka uanga luenga. Whaka ua le e onga le upu. Mai o ka ngalu lue anga iai. Manga kua. Whai upu tolu. O le tusi lava lea whele tato whaaso le nia fiafi. O le sasa mo le solofanua. O le whaamutu mo le asini. Ma le la au. Le tua o le male. O umanga tu umatamanga ia equipments. Ma mea lofa le atua. Even the animals. Mo uma o nga gifted. E le atua. E o foi la e le vale. O uma foi.
Unga kapenga e lea tua. Longa fo ia. Kaubi. Whai mai. E kā. E ka kau wai la le kā. I le tua o le vali. So a whai la le ka ko ke loa e valea ma le sau. O le iei le tā. E au mai e le atua. Ai au ka ko mengi ma shea. Lungi lua ka whai ala ngā luenga le atua. O ka mau ka sasa. A le umanino. O umana tuk matamanga. E le atua mea umalava. God already provide instruments that fits the animals. And also, he also provide the appropriate instruments that fits the fool or the foolishness of a person. Lo a inga pele le ni afiafi. Praise God, hallelujah. Pui lo wola fa'aleanganga. Fa'aola, fa'amausali, lo wola fa'aleanganga. Let's protect our spiritual integrity. Amen. Hallelujah. Praise God. And let us avoid those moral contaminations. O lo kupu mai isi ka ngaka. Au wangi contaminate ai pe whaleanga ai pe whamangungileanga ai. Ka ua malo tai loa i lo tātua. Ia le nale ta whaasole ni afiafi. Se o ainga. He o ia Yesu. E le ikali aku foi. Pepe le mātai o ngale e lo sifuru o ngoe fe upe o ngo sifuru lua. Mane ia foi o le mea nai whamanino mai ngā. Mga kuale o makua i kele a ia false accusations. Pe ngale ngā whai tangata wharesei mga kayu kaya ia Yesu. Lua laka ngā whasa kaulo ma whasioti a. Wa kele le makauku wa ima whaleanga ingo o Yesu a kile ingo kalango wheme o le alo le atua. Ninga iwan koe whesili fo ia pi lako ia Yesu. E mo ia o le alo le atua wheme le itali ia Yesu. Musu Yesu e kali ai. He was silent. He was quiet. Ula wai loa. They already know that he is the Son of God. So, ele itali ia Yesu. Amen. O fole ba o Yeremia. Ma Hanania. Ma kuale le profeta pepelo le le sa le Yeremia. Le sfu valfe pesukasi. Profeta pepelo le Hanania le ngalu ma tala noa ai ia se fai kawa pepelo ma nga mo ka uangi ite. Praise God, hallelujah. Yeremia los fu balu fe pesukasi. Fai mai. Se fulu amaka kwai fe mai. Ona tanga leo Hanania le profeta le amo nei le ua Yeremia le profeta mananga wia. Ona fai mai leo Hanania i lumo le nuu uma. Fapea mai. O lo fapea ona fetala i mai o le ali. E fapea lava ona o ngā wia le amo nepuka nesa i le tupo Papelonia. Fai mai. Ang wa umanga nga whakau mu e Hanania ia Yeremia. Ai alu koe kau kale lumare ngu. Ma fai mai. This is God's message. E whapea lo ngā wia. O le tupu o le amoa Nebuchadnezzar. Le tupu Papelonia. Ai fai mai. Ke minga. Masapali esenge e mi ia Yeremia le kau kala iai. Vai ai. Awa la mingi o ka kau kali aku le pepelo. Kau whaleanga. Waha uma lava mea. E ki ngā ai kako. O le kali ai. Sau oi. E makua i wha mausali. Ma whaola lo tātua. Amen. Ya, le nale ta wha asua seo a inga le ni afiafi. Praise God. Hallelujah. Ia tātou te e atu. I le whati ngā mai le vale. Ia matau mawhai e push ka ua e whaingi ki mea leanga. Ngi ka ke e ai. Ia ka whaka ua le file mu. Ma ia tausile le o tātou anganga. Amen. Hallelujah. Aua lava. Ngi kako agree. Pe kako ke trustinga. Le vale. Maana ngayo inga. Maana mea whai.
o lona lava le nana atura. Ai lo manino e iai lona tā. Awalangi a veika ua mawale ka ke kalia koi o. Inga nge I ka whakasi ka ua le atua. Ma le vaenga le la. Ia whamanuia te le atua mo oelo a inga. Le ni a fiafi ia tatou maua se savalinga file mu. Ia tatou maua foi se savalinga tatou te tausi ai o tatou a inga I le nganga o le atua. Ia mo ia tatou tausi lava le nganga o le tangata ia. Awa o inai fiafio ai le alii. Ia mai loa ai le moni. O oe malo ke usiano. Ia malau wala awina mo le alii. Manuia le atua mo oe malo ainga le ni fiafi. Manuia foi le atua I whainga malo longa. Tatou te whailoa I foi. Ia ise aso o le vai ase fo. Le taimi le nei, pa soifuaina. Pa tele tamale ni a fiafi. Ia o fa penana fa e wina ma le fiafia le au nanga nei. E fa fo e tuai le vi inga ia te oe ona o lau upu matango fie tamae. I oe au lava ne o matou tali atu le vale. Ina ne avea I matou ma vale. Ia fa manuia lo a inga. Au ina mai aloa nganga fa lau tele lau upu. Tu mau pea le vi inga yate oe. Ne o le whaavavau lava. Amen. Ma amen. Yeah, praise the Lord. Hallelujah. Yeah. Mania tele la fiafi se o a inga. Alofana o alofane. Amen. Praise God. Hallelujah.